DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time halay sa Pag-asa, alas 5:03 ang pagkahapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran tabi kan News Base, kan Mega Force Patrol asin kan Technical Department. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Inotuntaan detalyas kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Chief Jimmy Nasalita. Pading Jim, maray na hapon. Please go ahead na. Naputol yung linya. Kaninong linyang available tabi tatanems? Babalikan ta si Chief Jimmy taod-taod. Mientras tanto, okay ang linya ni Angel Mustasa diyan sa luwas. Dagdagan ta pang bareta sa lado lokal. Angel, maray na hapon. Please go ahead. Nagtatangro ang Land Transportation Office, Legazpi District Office ng libreng theoretical driving course poon sa Mayo 5 sagod Mayo 8 sa duwang magkasiblaga na batch poon alas 8 nin pagkaaga sagod alas 5 nin pagkahapon dito sa indang opisina sa Embarcadero de Legazpi. Ang mga interesadong magparehistro o ang mga interesadong magpartisipar dian kaipuhan magparehistro sa indang registration link. Ang kaipuhan ng mga darahon iyo ang kopya kan PSA birth certificate o anuman na valid passport o valid ID kay bahan ang passport, photocopy kan valid ID, barangay certificate asin school ID kasabay pa ang kopya naman kan marriage certificate para sa mga babae nga kasal na o may agum na. Para sa mga aplikante na may edad 16 asin 17 anyos kay puhan nin consent letter hadi sa indang magurang o guardian kasabay pa ang sarong valid ID man kan sa inang magurang o guardian. Maygot na ipinagbabawal ang pagsuulog nin mga sleeveless, arugan sando, pagsuulog nin shorts asin tsinelas kan mga mapartisipar sa nasabing aktibidad. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Salamat Angel sa dagdag na istorya. Ngunyan sa detalyas kan mga bareta sa lado nasyonal, nahilinganing probable cause kan Committee on Justice sa Kongreso ang ipinagsaangat na mga impeachment complaint kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. Sa botong 53 sa ang gabos ng mga nag-aratindir sa nasabi ng pagdangog niya na pagkahapon, nahilingan ng probable cause ang mga ipinagsaangat na reklamo kontra kay Vice Presidente Duterte, lalong-lalo na ang reklamo sa betrayal of public trust. May kinaraman ini sa paggamit as hindi pagkakaesplikar kan paggamit kan confidential funds asin an pagkapatakot pag-uma sa buhay kan presidente. Ang gabos namang nag-atindir sa nasabi ng pinal na pagdadangog, iyo an nagboroto a pabor sa nasabi ng pagkakahiling ng probable cause. Ang komite iyo an itataon ng kwenta sa plenaryo sa mga maabot na aldaw ang pagdeliberar ka nasabi ng impeachment complaint asin kung aprobaran ka na plenaryo, isasaangat na ini duman sa Senado para sa impeachment trial. Mientras tanto, sobra sa sanggatos mil na personahes ang ipapaluwas para sa seguridad ka na Labor Day sa nag-adang-adang na Mayo 1 kaining taon. Sigun kay Philippine National Police Spokesperson Police Brigada General Randolph Tuanyo, nasa kabilugan na 106,633 ang ipawawagas ng mga personahes hali sa PNP, partikular na sa Highway Patrol Group, Aviation Security Group asin Maritime Group kasabay na ni pang unit asin mga force multipliers. Mientras tanto poon sa aga alas 12:01 maagahon sa Mayo 2 nakaparehong oras
itataas ang heightened alert status kan bilog na kapulisan. Mientras tanto, sinabi man ni Tuanyo na igwang tulong grupo ang nag-apply para sa rally, alagad da ipang nariresibi na approval kan permit. Tinawan doon kang National Historical Commission of the Philippines o NHCP na ipigbabawal na patugtugon o kantahon ang pambansang awit na Lupang Hinirang bilang libangan. Ini matapos mag-viral sa social media ang sarong video nin pagbayle asin pagkantakan mga tao sa sarong outdoor rave party gamit ang remix kan pambansang awit. Sigun sa pahayag kan NHCP sa pag-imbestigar kaini na pag-araman na nangyari ang kaugmahan kan Disyembre 2025 sa Estados Unidos de Amerika. Dahilan kan daing bisa ang mga leyes kan Pilipinas sa luwas kang nasyon, daing magigibuhan kan NHCP nin magakanigong legal na aksyon na nasabing insidente. Nanindugan man ang organisasyon na pwedeng maipahiling ang pagiging makabayan sa man iba-ibang paagi nin may pag-iingat, kaaraman sa kultura asin basado sa mga leyes. Sarong dakulang kapalpakan, ini ang pagladawan ni Akbayan Party List Representative Chel Jokno sa pag-ako ni Department of Justice Acting Secretary Frederick Vida na dai na kaini naabutan sa Czech Republic si dating ako Bicol Party List Representative Saldico. Arog kan kadaklan, dismayado ang legislador dahilan taas ang asaan mga Pilipino na maiuli na siko tanganing hampangon kaini an sa iyang mga kaso may koneksyon sa flood control projects. Magigiromduman na personal na nagpasiring si Vida sa Prague, Czech Republic patapos i-anunsyar mismo ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na nakuha na siko sa nasabing nasyon kan Abril 16 kaining taon. Mientras na inako ni Vida na day na sa jurisdiksyon kan Czech Republic siko asin day na ini sa nasabing nasyon. Ibinulgar ni Davao City Representative Polong Duterte ngunya na aldaw ang pangba-blackmail sa nagkapirang kongresistas may koneksyon sa impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. Sa iyang pahayag, sinabi ni Duterte na may mga staff kan sarong Chariz nag-apod sa mga chief of staffs kan nagkapirang legisladores na magboto para sa impeachment kasalida nin patakot na tatangkason ang fundo kan sa indang distrito sa irarom kan General Appropriations Act o GAA. Tinawan doon niya na dapat pinagagamit ang national budget bilang armas o panakot sa mga ilihidong opisyal asin ang fundo kan distrito para sa serbisyo publiko. Ipigdoon man niya kung matibay ang kaso laban sa Vice Presidente, dapat ebidensya ang magpatunay kaini. Ibinulgar ni dating Congressman Mike Defensor ang sarong video na nagpapahiling nin paghuhuron ni retiradong Sergeant Orly Goteza asin kan sa iyang misis kan nakaaging taon may koneksyon sa investigasyon sa manomalyang flood control projects. Madadangog si Gutesa na nagasabing may mga itigdagdag sa sayang affidavit kay banan ang pag-imbwelto kinda Senador Rodante Marcoleta asin dating kongresista Mike Defensor. Dahilan kaini nga pudar si Defensor sa ombudsman na ipa sa irarom sa protective custody si Gutesa. Sa presente, da ipaaram kan dating kongresista ang presenteng lokasyon ni Gutesa matapos ining mawara. Sinimbag ni Kabataan Party List Representative Rene Co si Department of Interior and Local Government Secretary Junvic Remulla sa suwestyon kaini natang kasunaan sangguniang kabataan o SK dahil sa korupsyon na kinaimbeltuhan kan duwang SK chairman sa Makati City. Dai ini namuyahan ni Ko dahilan tagari ipigdadamay ni Remulla ang SK officials maski duwa sana sa sobra sa 42,000 na SK chairman sa bilog na Pilipinas ang involto sa korupsyon. Sinabi kan opisyal na ipokrito ang gobyernong tatagkasan ng espasyong maging lideres ang mga kaubinesan dahilan sa korupsyon mantang dai nahiling ang haloy ng sistema sa Malacanang.
Ultimong detalyes kan Bareta, nagpatanid si Philippine Chamber of Commerce and Industry Vice President for Trade and Industry Brian Ang na posibleng makaafektar ang padagos na pagluyan in piso kontra sa dolyar. Sigun kay Ang, direktang naafektaran kan maluyang piso ang consumer spending sarong dakulang parte kan gross domestic product o GDP. Dagdag pa niya, mas mababawasan ang kakayanan kan mga parabakal na magastos dahil sa paglangkaw kan presyo nin mga barakalon, lalo pang naglalaom ang nasyon sa imported na produkto hali sa raw materials sagkod finished goods. Sinabi pa ni Ang, saro sa mga posibleng lakdang tanganing masimbagan ini ang paglangkaw kan interest rates kan Bangko Sentral ng Pilipinas. Tinawan doon kan opisyal na namamatean na kan mga konsumidores ang efekto kan paglangkaw kan presyo kan krudo as in iba pang gastuson kun kaya mas ladong nagluluya an sa indang purchasing power. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa Pangenot ni News Director Mardela, Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Mega Force Patrol Tatanems Flora sa Master Control sa IT si Jerome Nico Martinez, Daitabi maghali tulos na masunod ang Our Mother of Perpetual Help Novena. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, marahay na hapon. Tuhod, siko,